Tere õhtust, armsad vaatajad! Me oleme alustamas kultuurivestlussaadete sarja Plektrum uut hooaega ja tänane saade on pühendatud Arvo Pärdi muusikale ja Arvo Pärdi keskusele. Esimest korda laiema avalikkuse ees me püüame piiluda selle keskuse idee sisse ja arutada selle üle, millist ruumi inimene enda ümber vajab, et ennast loominguliselt teostada. Ja stuudios on täna külas, ma ütleksin, et peaaegu Arvo Pärdi keskus ühes isikus, Arvo Pärdi abikaasa Noora Pärt. Tere õhtust, Noora! Tere! No kui ma mõtlen sellele keskusele ja võibolla ka Arvo Pärdi loominguga seotud atmosfäärile, siis te tundute siin tegelikult Arvoga täiesti lahutamatu tandem. Need intervjuud ja mõtteavaldused, mida on olnud lugeda ja kuulata, te olete nendest tihti koos, täiendate üksteise mõtteid ja mõnikord isegi tundub, et räägite Arvo eest. Et kas on midagi üldse, mis teid tandemina ja paarina ka lahutab? Vot selle peale on mul raske vastata, mis lahutab. Eks me räägime edasi, vaatame, kus see ise välja tuleb, aga nii ta on. Ja. Milles see ühine atmosfäär või see selline vaimne vennaskond seisneb? No teate, me ei ole mitte kahekesi, vaid kolmekesi. Meil on veel üks kolmas persoon meie abielus, mille sisse mõlemad oleme armunud. See meid ühendab ja see on muusika. Mul on tõesti muusika lausa nõrk koht. See tähendab, need on võibolla väga kõrged sõnad, aga see tähendab minu jaoks väga palju. Ja ilmselt Arval on midagi taolist. Ja me läheneme sellele kindlasti eri otsast. Aga ikkagi see on see sama teema. Nii et see ongi see kolme peale elamine. Mis laadi sammas see muusika selle kolmanda pereliikmena siis on? Et mis teid selle juures nii jäägitult paelub? No, väga lihtne. Kui sa kuuled mõnda käiku või mõnda akordi või mõnda teost, siis sa oled relvitu, sa oled sõnatu. Mul on lausa füüsiline reaktsioon, on selline tunne, et hakkad minestama. Ja siin ei ole üldse midagi rohkem rääkida, aga see kolmas persoon on hästi nõudlik, hästi kapriisne. Ja me mõlemad Arvoga nagu teenime seda ja laseme endaga manipuleerida, võib ütelda lausa. Nii et see on päris huvitav selline elu. Kui mõelda nüüd selle keskuse idee peale ja see ikkagi peab endas kätkema mingit laadi organisatsiooni ja sellist kollektiivset ruumi, et kas on võimalik üldse mingisugusesse sellisesse organisatsiooni seda laiendada, seda armastust muusika vastu? See on väga hea küsimus, sest see on tõepoolest väga tähtis seda edasi anda. Mitte ainult edasi anda, vaid millisel kujul see peab edasi antud olema. Ja see on pikk protsess, see on võib ütelda Arvo Pärdi ülikool, kus kogu meie meeskond on ütleme, esimesel kursusel. Ja nad peavad hingama meiega koos. Ja see toimib. Meil on tore perekond ja usaldusväärse suhted inimestega ja nad on entusiastlikud. Ja meie selles majas ainult nii saabki üldse meiega koos tööd teha. Ja mis on veel huvitav, et ma olen tähele pannud, et see vaev, mis kaasnab Arvo komponeerimise juures, et midagi sarnast peavad läbi tegema kõik inimesed, kes tegelevad tema asjadega. See on seletamatu asi,
aga kogu selle keskuse ülesehitus, kogu kontsepti ja rutiin, kõik absoluutselt on selle märgi all. Nii et võib ütelda, et keskuse inimesed selle kaudu võtavad osa ka Arvo loomingulises protsessis. Ja see on täitsa avastus minu jaoks. Ja mitte iga üks ei taha seda vaeva. Paljud andekad inimesed, mitte palju, aga mõnedki, kes tulevad meile ja ei saa homme produkti või mingisuguks valmis asja paika panna, nad ei pea kaua meiega vastu, sest me oleme kõik väga pika distantsi peal. Ja võt see vastupidavus, see tõsidus, see puurimine sügavus, see peab iga üks, kes meiega tööd teeb, peab sellega arvestama. Kas sellel pikal distantsil, kas tal on ikkagi ka mingi eesmärk või sõnastatud selline sihtpunkt, kuhu poole siis keskus tahab liikuda? No Arvol on sõnum, kui täitsa niimoodi koondatud ütelda, väga selge, armastagu üksteist. Ja seda ta ütleb läbi muusikat. Läbi oma sõna ja võt see on ka meie sõnum lõpuks. Sellel võivad väga erinevad palged olla ja kuhu see juuvab, millega seda edasi ütelda ja selle kallal me peame igapäev tööd tegema ja igapäev mõtlema. Ja. Ma kuulen nüüd siin kahte asja. Üks on see, et kogu see protsess on teatava märgi all, et see on keeruline ja võib-olla, et isegi kannatuste rohke, aga teispidi selline sõnum, armastage üksteist. Et kuidas need omavahel kokku käivad, kannatus ja armastus? Ainult nii see käibki kokku. Ükski armastus ei käi ilma kannatust. Nii ta on. Aga ega see sellel kannatusel ka oma hind, ka rõõmu hind. Ja me inimesed, kes teevad tööd, nad saavad seda tunda ka, ega me ainult kannatusega ei tegele. Aga selline tagasihoidlik, ma ütleksin, ja alandlik isegi suhtumine oma töösse ja ka Arvo sõnumine. No, kuidas teile tundub, et kas see siht, et kas see on midagi olemuslikult utoopilist või on ta ikkagi siin meie elus mingil kujul realiseeritav või kogetav või kätte saadav? Absoluutselt. Miks ta peab utoopiline olema? Kui üks inimene teab, mis on armastus, siis ei ole enam utoopia. Siis on ta olemas maailmas. Ja kui meie armastame oma lapsi, me nimetame need lasteks, siis nad tunnevad seda ka ja nad vastavad meile ka. Nii et sellise sõbraliku selles sellises atmosfääris. Atmosfääris, jah. Kui teha tööd, siis see kasvab iseenesest ilma, et selle kallal peab veel ekstra mingi tööd tegema. Nii et see toimib, see ei ole utoopia. Ja kui see toimib väikses kollektiivis, siis see meeskond annab seda ilma, et nad ise seda märkavad ka edasi, seda sõnumi. No, teil on selle asjaga ikka väga pikk kogemus juba ja te olete Arvo kõrval väga pikalt seda teed käinud. Et mis moodi teie isiklikult olete püüdnud seda teatavat keskkonda või ruumi või ümbrust Arvo Pärdi ümber, aga ka selle muusika ümber luua, et see looming ja see sõnum saaks kuidagi kehastuda? No, rahu,
sõbralikus, kannatlikus, armastus. Vot kõik need plussmärgid peavad olema. Muide ei saa loominguga tegeleda. Võib-olla sellise loominguga, nagu Arvo taotleb. Ja suure meelsus, lõpmatu. Sest olla Helilooja kõrval on mul suur privileeg, aga ka suur väljakutse. Ja, aga see kolmas persoon, see õpetab mind. See sama muusika ise. Nii et see ei ole lihtsalt peale võetud mingisugune missioon, vaid see on minu elu. See toidab mind ja see mind ka kasvatab ja ma tunnen, et see puudutab otseselt mind, mis seal Arvo Klaveri taga teeb. Kas need teadmised või see kogemus on teiega alati olnud või see siiski mingil hetkel nagu süttis või tekkis? Kui mõelda kas või selle peale, et kumba te enne mäletate, et kas Arvo Pärdi loodud muusikat või teda ennast? Pigem teda ennast, ja sest siis kui me saime kokku, siis seda muusikat, mida ma nii eriti armastan, ei olnud veel. Ja siis oli oma 8 aastat seda vaeva, seda sündimisvaeva. Nii et ma olen selle tunnistaja olnud ja koos vaevlesime. Nii et ikkagi Arvo Pärdi enda kaudu see kõik toimis. Ja. Aga mis andis seda sellist meelekindlust püsida koos, võt just sellel ajal, kui tegelikult võt seda Tintinnabuli muusikat, mida nüüd kogu maailm teab, veel ei olnud. Ma võib-olla vaatajatele lihtsalt teadmiseks nimetan ära, et te olete ise ka endises konservatooriumis õppinud dirigeerimist ja muusikateadust, aga sellist isiklikku karjääri näiteks muusikateadlasena teil ei ole, et olete terve elu ikkagi olnud pühendanud ennast Arvo Pärdile ja selle muusika jaoks ruumi tekitamisele. No ja ma enne seda töötasin kooridega küll, aga ja mul see tuli hästi välja, aga ma mäletan, et ühel hetkel oli mul joon, et aitab. Ja ma mõtlesin, et üks kõik millist tööd, aga mitte inimestega, ma tahan laua taga tööd. Nüüd ma sain, mida ma tahtsin. Aga seda ma ei oska ütelda. Ilmselt ma ikkagi armastasin Arvot. Ilmselt, et ma tegin kaasa kõik need otsingute vaeva ja ma uskusin temasse täielikult, sest meid ühendas muidugi mitte ainult muusika, vaid ka huvid vaimses valdkonnas väga, väga sarnased ja väga sügavad ja tõsised. Eks see oli see meie fundament küll. Võib ütelda, ja see on selline kindel asi, mis hästi hoiab inimesi koos. Isegi vahest ma mõtlen, et ilma selleta ükski paar ei ole kindel, et ta jääb püsima. Võt nii suur kindlumus oli selle see. Mis olid need vaimsed asjad? Mis oli see vaimne valdkond, mis teid paelus? No jah. No see ei ole ju saladused, Arvo ikkagi kristlusega on väga tihedalt seotud. Ja see oli küllalt pikk tee sinnani, aga selleks ajaks, kui me saime kokku, see hakkas võtma natukene konkreetsemat kuju. No see on aktiivne osa kiriku elus, võib ütelda, lihtsustatud, aga sellega ei ole kõik öeldud muidugi. Aga tookord oli suureks arulduseks need raamatud huvitavad ja me oleme need koos lugenud ja saanud ja see meid koolitas küll koos. Ja see koolitus viiski kuni Tintinnabulini lõpuks. Arutasime palju ja...
No kui seda lugu kuulata, siis tahaks küsida, et kas see on paratamatult siiski inimesel vajalik, et tema elus nii-öelda talle ilmuks või kehastuks keegi tõesti selline väga lähedane partner või lausa ingel, et ilma selleta, isegi siis, kui sul on olemas anded, mingid eeldused, et väga raske on üksi päini jõuda millegi teostamiseni. No need on päris kõrged sõnad. Ingledini on asi väga kaugel. Aga ma ei usu üldse reeglitesse. Elu on palju rikkam ja palju mitmekesisem ja näided on väga erinevad. Ja mõni on just sellepärast viljakas, et ta on üksinda ja vaevleb. Ja võtab seda vaeva vastu ja modifitseerib seda kunsti ja loomingulisse energiasse. Nii et siin ei ole ühte retsepti, aga nii ta meil oli ja siiski tekis mingi sümbioos. Ja. No, võibolla veidi meenutada seda aega, et kui palju oli sellist teadliku tegutsemist siiski mingi teatava eesmärgi nimel, mida võibolla ei osatud isegi sõnastada, aga no, see ei olnud ju ka lihtsalt päris käed rüppes ootamine, et midagi terve selle aja tehti, et kui räägitakse ka sellest 7 aasta pikkusest vaikuse ajast, et ega ta ju nii vaikne ka ei olnud. Ega ei olnud, jah. Tähendab, siin peab võibolla ühesõnaga enne seletama, miks see vaikus üldse tuli. Tähendab, Arvo ju komponeeris väga aktiivselt juba tudengi ajast ja kirjutas palju teosed, mis teda ei rahuldanud modernses tehnikas ja natukene sellise otsis ekstreemsus kaasaja nendest võimalustes. Ja ühel päeval ta sai aru, et see ei ole tema hääl, et ta ei taha enam selles keeles rääkida, tal ei ole enam midagi ütelda selles ja vähe sellest, et ei ole, et see teda lõhub. Ja ta päeva pealt jäi vait. See oli 68, kui Kreedo ilmus. Kreedo oli viimane punkt. Ja ta, ma ei tea, millega seda võrrelda, aga kui inimene sõidab 200 ja paugu pealt ta peab kinni pidama, siis ta saab teatud šokki. Ta oli nagu vaakumis. Ta ühe asja lõpetas. Teise jaoks tal ei olnud vahendid. Ja siis ta hakkas peaaegu pimesi igal pool otsima. Isegi kui natukenegi millegi suhtes huvi oli, siis ta püüdis seda täpsemalt vaadata, et välja kookida, kus see toit siis tuleks selle uue keele jaoks, kus seda saaks. Ja mida ainult kunstis, vaid ka füüsilise ümberringi maailmast. Ja siis ta ise seda nimetas, et ta pidi uuesti hakkama käima õppima. Või teises kohas ütles, et uue nahka endale siirduma. Ja sellised asjad ei toimi kohe või kiiresti. See oli pikk protsess. Siis vahepeal ta kirjutas 3. sinfooniat, kus see oli juba esimene katse, mis teda päriselt ei rahuldanud. Ja võt selle koha peal ma ilmusin tema elus, selle 3. sinfoonia ajal või pärast. Kui. Ja siis see sama otsing läks edasi. Kas te tegite ka selle valu ja selle teatava sellise seisaku või vaakumi tunde siis ka kuidagi kaasa või oma ihu, oma hingega? Ei, seda ma isiklikult oma endaga ei ole tundnud, aga ma nägin tema vaeva ja see vaev oli nii suur. Seda on raske edasi anda. Inimene, kes elab ainult heli tasandil, ja kes on täis seda heli substantsi ja tal on suu kinni, ta võib lõhki minna.
ja ta oligi piiri peal täiesti. Võt see, see on nagu teate lennuk seisab vahest starti rajal. Vanasti oli praegu lennukid lähevad kohe ja paneb kõik mootorid käima, aga seisab veel ja ta üleni vibreerub. Võt umbes see seisund oli tal aastad, mitte korraks. Ja eks ma siis kaasa kannatasin sellele, siis aitasin nagu selle otsingutele. Kuidas ikkagi need võtted seal välja nägid? Te olete rääkinud sellest, et oli väga kindlaid mingisugused sellised nippe ja teatavad tehnikaid, isegi loomingu psühholoogilise tehnikaid, mida te rakendasite, ja, et äkki sealt midagi tuleb. Ja see oli võrdlemisi juba enne finished. Finishiks ma nimetan Tintinnabuli tekimist. Me saime juhuslikult kokku ühe ikooni maaliaga ja ta on ise kunstnika, kes tegeles kunstipsühholoogiaga. Ja ma küsisin, et mida teha? Inimene juba aastat ei saa komponeerida ja ometigi ta on ainult selleks loodud. Kuidas seda saaks välja lasta? Ja tema andis meil sellist nõu. Tuleb tegeleda väga erinevate kunstiliigidega, mida sa ei valda. Ja selle mõte on see, et sa ei hindaks ennast. Igasugust seda hindamist teemat maha võtta ja et ainult kiirus, et oleks. Sa võid kirjutada, sa võid luuletada, sa võid tantsida, no üks kõik mida ja me tegime ka kõik. Ja julgus ja isegi nahaalsus ta ütles taotleda sellega. See inspireeris rohkem mind kui Arvo tookord. Aga kui see ei olnud Tallinnas kokkusaamine. Kui me tulime koju, kuna mul on alati olnud lapses saadik joonistamise suhtes väike nõrku, siis ma hakkasin kohe joonistamist otsima. Ja selgus, et ma ei taha paperi peal joonistada, vaid materjale peal. Mis materjal? Need on lõikelauad, potid, lampid, seinad, taldrikud, ükskõik mida. Ja Arvo algus ei teinud kaasa. Ma mõtlesin, et ma teen ise. Ja see oli väga huvitav aeg. Iga külaline tegi kaasa, kes käis meie majas. Juba oli teada, et siin on see põll, siin on värvid, siin on vakstu, hakkame ka peale, ka võõrad inimesed. No sellest võib pikalt rääkida. Peagu anekdootid on selle ümber. Igatahes me hakkasime põhiliselt lillepotte värvima, aga vesi värvidega, mitte igavik. See ei olnud igavik kunst, vaid natuke paned vett peale ja juba läinud. Aga see aitas kuidagi või tõstis vormi siis? Ja, aga sellel aastal tulid kõik need Tintinnabuli teosed välja. Ühe aasta jooksul korraga siis plahvatas. Nii et sellel oli tõesti suur selline ventiil lahti. No kui tõesti seda kogemust kuidagi laiendada või selle peale üldisemalt mõelda, et mida on siis inimesel selleks tarvis, et tõesti see võib olla, mis temas on või mis nagu ootab kuidagi realiseerimist, teostamist, et kuidas siis selleni ikkagi inimene peaks jõudma või mida tuleks teha? Esialgselt oma uhkust maha välja lülitada ja julge olla kehva kunsti teha. See on väga tähtis. Ja mitte ennast võrrelda suurte meistridega. Ja õnnelik olla tegemise protsessi peal, aga mitte resultaati peale. Miks see ikkagi nii raske on, see sama uhkuse välja lülitamine näiteks või sellised salakavalad asjad? Et ma võin seda mõelda, et ma kuidagi, nüüd ma olen väga hea inimene, aga ta ikka minus tuleb esile kuidagi või ma mõtlen ikkagi niimoodi natuke kangelt. Teate, sellest uhkuse asjast ei ole ükski inimese olend maakera peal lahti saanud. Seda ma teile garanteerin. Hirmus. Ongi. Aga küsimus on selles proportsioonis. Meil on kõik seda täis.
proportsioonis, kuidas ta teiste asjadega on. Ja selle vastu on, ei saa võidelda. Seda saab millegiga asendada. Mingisuguse teise kvaliteediga või teise substantsiga võidelda otse, siis ta alles hakkab sind ründama. Kas see tähendab, et inimene ikkagi loomul tasa on kuidagi seotud selliste raskuste või jõududega, et see asi siin on väga keeruline tegelikult? On. Ja võt, seda kergemat vaeva üldse ei tohi endale ette kujutuda selles mõttes, et no, inimene on nõrk olend. Kus see tuleb ja miks ta on ja kuidas sellesse suhtuda või sellega elada. See on üks väga pikk lugu, pikk jutt. Ma ei tea, kas ma hakkan sellest rääkima. Aga... Natuke tahaks siiski kuulda selle kohta. No, igasuguse, ütleme, tõsise huvi, vaimse huvi või isegi loomingulise huvi, ma ütleksin, protsess hakkab küsimuses minu jaoks ja Arvo jaoks ka, mis on inimese olend? Kes ma olen? Ma ei küsi edasi, milleks ma elan ja kuhu ma jõuan ja mis minu elu siht on. Aga alguseks, kes ma olen üldse? Ja ma olen kindel, et me kõik ei ole tuttavad isendaga. Me oleme täitsa nagu võõras inimene. Ja võt see püüdlus endast midagi rohkem teada saada. Ja kui sa hakkad seda puurima, siis tasapisi avaneb see. Avaneb see jõuetus, see nõrkus ja sõltuvus. Me arvame, et me oleme ise oma elu peremehed, aga me ei märka, kuidas meid absoluutselt kõik mõjutab. Räägimata tõsistes asjades, aga ka söök, ilm, ümbruskond ja sa võid ühes äärmuses teise sattuda ühe tunni jooksul. Võt see kõik näitab, et asjad on kusagil sügavalt ebastabiilsed meie sees. Me ei küsi, miks see on ja kus see tuleb. See on omaette teema. Aga seda ma nimetan selle inimese olendi ebatäiuslikus. Ja mida rohkem me sellel suunal teada saame, seda rohkem me avanevad silmad teiste inimeste suhtes. Sest me oleme kõik ühes paadis. Üks pühamees ütles, et me oleme kõik ühes haiglas eri palatides ja eri diagnoosiga. Ja ta lisas sellele patus, et austage üks teist. Ma tahan ütelda, et armastus teise inimese vastu võib ainult siit alustada, sest sa saad aru, kui sina ei ole selleks ja selleks ja selleks võimeline, tema ka ei ole. Ja sa oskad seda suuremeelselt nagu vastu võtta ja reageerida. See on see nüüd uhkuse küsimus, mida te esitasite. Ühtepidi tõesti mõeldes sellele kannatusele või sellisele eluraskusele võiks ju mõni mõelda, et äkki see on liigne selline kannatuste või raskuste kuidagi rõhutamine või fetišeerimine lausa, aga teispidi ma saan aru, et on olemas siin väiksed salakäigud siiski, kus see asi meist ei rulli täiesti üle või, et meil on oma võimalus sellele vastu astuda. See on väga tähtis praegu, mis te küsisite. Üks kannatus murrab mõnda inimest ja see sama kannatus teeb teist inimest tugevamaks. Võt siin on väga suur vahe.
kas sa punnid sellele vastu, kas sa, kui inimese ideaalid on kõik väga, ütleme, materiaalsed või maapealsed või lühikesed, siis see murrab teda. Kui sul on silmadistants natukene pikem, siis see teeb siin tugevamaks. Ja see on selle kannatuse hind ja palju tugevamaks isegi. Aga ta ei pea kindlasti olema see kannatus. Jällegi kõik inimesed on erinevad ja kõikidel on eri ütleme, moodus oma arengus ja oma edasi jõudmises. Mõnele ei ole seda üldsegi vaja. Aga selle juurde ma võiksin ühe näite tuua. Ja palun. Minu isa oli sõja Saksa vangis, Saksa territooriumil. Imekombel ta jäi ellu. Ja ta oli 5 aastat seal. Ja ta rääkis, et need, kes seismiselt ei leppinud selle olukorraga ja täis trotsi ja protesti olid, need surid. Et jäid ellu need, kes seda võtsid lihtsalt vastu. Mis tähendab vastu võtta sellist kannatust? Seda isegi ei oska sõnastada. Aga võt, kannatus on üks väga huvitav teema ja väga suureks kuuliks antud inimesele. Te mainisite ka, et tõesti nendel asjadel on oma hind. Et milles see hind siis teie loo puhul on seisnud? Et kas see on tõesti mingisugustest suurtest asjadest loobumine, mingisugune hingeline askees või mis see on olnud? Ma ei oska nii täpselt ütelda. See hind oli selles, et sa tundsid, et elus on kõik okei. Kõik on korras. Võt, sul on kannatus. Aga sa elad sellest edasi. Sa elad seda õieti võtad vastu. Võt, ei tohi see seesmine kramp olla siis. Nüüd, kui tulla selle Tintinnabuli muusika juurde või mis seal tõesti sündis, et see on küll teema, millest võiks ka väga pikalt rääkida. Aga siiski, et mis muusika see siis on või mis Lille Õis sealt tärkas, mis seda vaimsust nüüd endas kannab ja mis tõepoolest on maailmas praegu ka nii laia levikuga ja väga paljud, väga erinevad inimesed on sellest muusikast midagi leidnud? Siin peab küsima, mida Arvo taotles, kui ta seda kirjutas. Ja võt see sama punkt, mis on ühe hinge sügav punkt, see üks saarekene igal inimesel hästi sügavalt. Võt see teda ainult huvitas, et seda puudutada, selles elada, seal kõlama jääda ja see saarekene pidi olema ka midagi väga ilusat ja tervet ja harmoonilist. Ja ma arvan, et tema muusika puudutab võt seda punkti just. Ja ma ei oska teistmoodi seletada, aga ta puudutab midagi väga, väga intiimset, tähtsat ja tõsist inimese hinges. Ja Arvo ise jõudis selle vajaduseni või selle oskuseni läbi ikkagi sellise vaimse hoiaku, kus see siis elu kõige tähtsam raskuspunkt on, mille kaudu üldse ennast väljendada, elada, mille nimel ja nii edasi. Ja huvitav, et seda loetakse välja muusika kaudu. Minu jaoks on see kuidagi, see ei ole nagu komponeerimine enam.
see on midagi muud, võt, mingi teistmoodi protsess. Ta on niivõrd läbi põimetud võt, selle otsinguga ja selle vajadusega, et lihtsalt professionaalne helilooja, seal on hoopis teised probleemid, teised käigud ja teine resultaat ka. Mis puudutab seda vaimset hoiakut, et siis tõesti Tintin Naabuli muusika ja sellise ortodoksi vaimsuse vahel, noh, seal on ka palju sellised müstifikatsioone võibolla või on selle üle tõesti arutatud nii ja naapidi, et mis tegelikult siis sellise lihtsa elu tasandil need seosed selle muusika ja võibolla mingit selle teatava religioosse praktika vahel on, et kuidas see igapäeva elu välja näeb? Siin ei ole mingit müstifitseerimist, seda sõna üldse ei toigi kasutada, sest midagi kainemat ja tavalisemat ja lihtsamat või inimese päras moodi ei ole olemas kui see ortodoks traditsioon. Ja võt seda lendu, seda müstika poole just nimelt ei ole, siis tiiritakse pükstes alla. Ja, aga seda ühesõnaga ei saa ütelda, lihtsalt kui võtta ette esimese sajandi kristliku kirjandust, siis need olid suured hingetundjad, need teoloogid, kes panid aluse kogu kristliku tsivilisatsioonile, nii lääne kui ka ida. Nad olid samal ajal askeedid. Nad ei ole seda välja mõelnud. Nad elasid selle dogmat välja. Need dogmad, mis kõlab väga kuivalt ja väga, väga ütleme, just liiga kuivalt, aga nad olid elu osa nendel ja sealt nad tulid. Ja võt selle sees elada nendest mõistetes, nende tekstides, nende ettekujutustest, sa loed ja see vormib sind. Sa ei märkagi seda, aga kui sa usud seda, kui see pakub sul huvi, siis sa oled juba selle osa. Ja niimoodi siis tekisid sellised hoiakud, mida ei oska ise nimetada, mis asjad need on, aga sealt nad tulevad. Nii et siin ei ole selles mõttes midagi väga müstilist või sellist ebamaist, et on väga lihtne igapäevane elu, mida tuleb elada. Absoluutselt. Meil oli üks kord Oregonis üks pressikonferents või mingi kokkusaamine tudengitega, kes väga kippusid ka seda müstifitseerida. Arvo räägib, et kelleks ma pole miski munk ega bisof ega askeet, näed, siin on minu naine, siin on minu laps, ma ei ole isegi vegetaarlane. Nii et ta tõesti see teda häirib, kui selle ümber tehakse liiga palju sellist juttu. Kas sellel muusikal, kas teil on veel mingit lootus selle maailma osas, et ta võiks kuidagi seda maailma ikkagi veel paremaks teha või et võiks veel midagi juhtuda tänu sellel, et see muusika siin maailmas on? Maailma kobrutab ümber ringi kogu aeg. No seda sihti ei ole. See on väga tähtis. Arvo ei pannud endale sihti kedagi paremaks teha. Absoluutselt mitte. See on põhimõtteliselt vale hoiak. Ainuke mure, ainuke pingutus on ennast korda teha. Ja siit hakkab see maailma alla käik, et kõik parandavad kõiki. Ja see on üks väga tähtis põhimõte. Ja kui sina ise vastutad enda ees selle suunas, nagu sa tahaksid, siis see paratamatult mõjutab. Isegi see ei ole sinu asi enam mõtelda, kui palju ta mõjutab või ei mõjuta. Sina vastuta enda eest. Aga see on fakt, et iga meie tegu, nii hea kui halb, mõni püha mees räägib, et kosmilise mõjuga on, mitte ainult maapealse.
ja see mõju on tõesti tohutu suur. Aga see ei ole meie teema. Sest kui hakkad selle peale mõtlema, kuidas ta mõjutab, sa juba eemaldud seda oma ülesanne eest. Ja seda oma teada saada, omad patud. Mõni räägib, et seda on sama raske, kui oma künnarnuki ammustad. Katsuge seda teha. Aga te enda kohta enam vähem teate või teil on enda kohta teada? Ei, me ei tea midagi. Me teame ainult, mis suunas me lähme, mis suunda me valisime ja kuhu poole me liigume. Ma siin kasutan suuri sõnu, aga see absoluutselt ei käi meie kohta. Me ainult tahame seda. Nii et ma vabandan. Mina pean ka vabandama. See saade peaks tegelikult nüüd edasi kestma. Aga paraku saab meil aeg läbi. Meil on siin väikene selline lõpuformaat. Oma külalistelt ma küsin ühe kultuurisoovituse, et kas pärast neid mõtteid ja seda juttu, kas on veel midagi soovitada? Ja tõesti võiks küsida, aga igal juhul ma soovitaksin Kumud vaatama minna. Seal on päris palju huvitavaid asju ja ka palju, ütleme, mõtteainet, mida ainult ilu. Nii et igate pidi soovitan seal ära käia. Tänan väga siia saatesse tulemast ja natukene neid asju meile rääkimast. Mina isiklikult ja meie saate toimetus on sellest väga tänulik. Aitäh teile. Ja ma loodan väga, et see keskuse kopp lüüakse varsti maasse ja et te saate seal oma sihte teostada ja seda teed käia. Suur tänu täna õhtul tulemast. Aitäh teile. Head vaatajad, see oli Plektrum sellel hooajal kõige esimene, kus meil külas oli Arvo Pärdi abikaasa Noora Pärt ja kõiki huvilisi. Me ootame seda saadet vaatama juba nädala aja pärast esmaspäeva õhtul ETV2. Nägemist!